Nilip APHLC Youth Wing samaiphu barim lapen ari sangho atum BJP along kachepa-okdun pen rat atum kiputot aputhak pherangke amei kangni. Lakha pho Rongkhang constituency arlo along tame BJP election rally padoponlo. Risika Milikpi aphan KKCA akongchunbang Welson Tisso lam karbokpon aputhak Risika Milikpi ahin pen lamvoi kipipon. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Nilip APHLC Youth Wing samaiphu barim lapen APHLC Central Committee along ta arpu keklemtang abangphu Regan Phangcho lapen ari sangho Michael Ronghang atum niphai throksi arni BJP along kachepa-okdun ajok APHLC atum pen nongno kejo pi aputhak pherangke amei kangni. Patumi Jangmipo niphai kep arni Nilip Chokihola havar Elias Phangcho aboha along Nilip APHLC Youth Wing amaiphu barim Regan Phangcho lapen ari sangho Michael Ronghang atum niphai throksi arni BJP along kachepa-okdun ajok APHLC atum pen nongno kejo pi aputhak pherangke amei kangni. Pherangke amei along Regan Phangcho pen lamthe kejai ke neli BJP along kachepa-okdun pen ke neliphan lapuson nenong nangjo nangne pusi pherangke amei along lamthe jaipon. Susi, neli post along, neli kechetheklong abang ke, neli ketheklong ahut abang ke, neli post alongsi ketheklong. Lapen ke anke kadokave along kami damjam. Lasi lapuson abang ke cheklem nangne. Mane lapuson advantage che-en nangne. Ya. Mane political pulotangte lake anuttin aning kehang own decision pensi klemji. Kali mati. Own decision pensi klemji lapen ining hang aling, ining kangsam aling a-party si do. Lalo heyo. Lasi neli pu dai pu abang ke neli ining kangsam pensi labangso party dolo lapen ining theklong pensi ne future doji pensi neli sitame laso party dolo. Pen neli party kedodun ta neli aron kethakji pu aphan ta kali, alangtum aphan kebahakji pu aphan ta kali. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. MP kelek apharman BJP rat chari asong atum pen a constituency tin arlo sitame BJP pen kachetoidun MP a candidate Amarsing Tisso aphan vote kerek pidam asai dengponbom asonsi Lakha pho Rongkhang constituency arlo Rongkuroi pathu aklam along sitame rat ameipi kepamanpon. Along isi kopai keme abang ke lahenlo, ilitum ladak 5 nong Rongkhang MAC constituency, mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along MAC, Sarlong Bison Bey akehai a leadership under pen ladak alangli keja kemesen ajok pini ke-ongdung APHLC a party lapen ke Congress a party lapen ke komane abang ke ASDC a party lapen ke komane abang ke independent a party, alangtum amena amena a party aphan aning chedokde pen pini Long Bison Bey akehai alangli MAC kikhi bom pen alangli keklem kedam keme-et ajok alanglitum ning kangsam pen labangso BJP along nangchepa-okdun do. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Rishika Milikpi methang aboha along pherangke amei ingni ponsi KKCA akongchunbang Wilson Tisso lam karbok pon aputhak Rishika Milikpi ahin pen lamvoi kipi pon. Jangmipo niphai 10 arni Howraghat LAC APHLC Women Wings amephi Rishika Milikpi amethang ahem along pherangke amei pha ponsi kedamtang apor ahut APHLC amei along lamthe hini reference ke-en pon ajok KKCA akongchunbang Wilson Tisso ahin pen Rishika Milikpi aphan lam arbok ponlo. La-anchot kalisi longri 12 habe amei along an KKCA akongchunbang Wilson Tisso paledamsi Rishika Milikpi aphan ingsai pon nangji pusi kehang pon aputhak Rishika Milikpi ahin pen Wilson Tisso aphan lamthe voi pon. Alam si neli kabujai dam halaso alam endamdet. Tinda ladak laso alam ke la-anset avelang, kijuno alam ta kali. Ne thangta khenu pudamde. Ne jongsi kechokche pulote ne jongklok-i aron barim atum aphan. Ne methang aron abarim aphan ne kopusi ne kapinrem ponpo mati. Alangli lake nangkejongdun bor-i. Neli jongponji alangli ke. Alangli ke kurusar KKCA along akongchunbang puta alangli ke BJP asai si alangli ta keklem lason pulote. KKCA akongchunbang aphan ke neli ke diya chohang vekve. Athe alangli ke a-ot adur henopik abangphu. KKCA along keklemdun a-ot masi ave alangli ke. Alangli ke aning langno dak abangphu. Athe ahem jubi pon osomar pulote akur le prekjam ta alangli aso atengsi chekam pon nangpo. Kalima. Laso alam ke, laso alam pen matha damlo pulote ingsai vek nang alangliphan ta. Lasi neli ta alangli ingtonte pulote neli ta alangli det le la Karbi, pine Ronghang Rongbong along kedam thek kali, longri 12 atum along kedam thek kali, neli ta banta bohot pen paleji alangliphan kangsai aphan. Ingsai vek nang alangli ta. Lapen alangli KKCA along keklemdunji a-ot amat si ave. Lapuson kamek phrok kamek serek mek langno kechoklem aku, alang akurusar ke. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. MP kilik kachepahaiji aphan Rongkhang MAC constituency arlo Rongpi Okhi arong along APHLC rat asong atum vote kerek amei lapen armu kesan amei kapedo ponji aphan chesik chedang ponbom tanglo. APHLC rat chari asong atum pen MP kilik ahut APHLC pen MP a candidate J I Kathar apharman non malom APHLC klembangphu bangphi atum pen vote kerek dam asai kedeng ponbom apor ahut puthot Rongkhang constituency arlo Rongpi Okhi arong sitame vote kerek amei lapen armu kesan amei kapedo ponji aphan APHLC aklembangphu bangphi atum pen kachesik kachedang pon aputhak pherangke amei chopha ponsi bangso amei along ongdung pen nangkachetongdunji APHLC klembangphu pen pherangke athengno along pen kachiningri alamthe chepaklang pon. APHLC Rongkhang committee pen Chengbiri PS mate Rongmanpi aphi along niphai 11 mate Jangmipo chiklo penap lahe. Itum APHLC awareness program kebiji. Lasi kachinghon tebok terai korte ingjir aphan sitame nangkedunji aphansi choningri ponlo. Halapu APHLC klembangphi pen sitame pherangke athengno along lamthe kapeklang ponthu ateng pulote khei det longri apharman ke APHLC asong pen kachetoidun a MP candidate J I Kathar si Hemprek apharman ke klem thekchotpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum sitame APHLC aphan vote kepi pen kapehai pon pameji aphansi Karbi Anglong arat aphan pherangke athengno along pachini pon. Tangte pherangke angno kaningje pon alam aputhak le arju pon sinang. Labangso di one culture, one language, one religion di labangso abangke ilitum along nangli-un-edet nangji. Ma kalima. Labang vang-un-edet nangji aphansi ilitum J I sir aphan pini kaparjapdunji aphan ilitum kadokave ta kisi arjan along vote pisi ilitum pahai vek nangji. Lapen ajoksi alangli hadak Hemprek alam aputhak paningjedun vek nangji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Jangmipo niphai 9 arni lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi number 1 Kanya Bey arong along APHLC Sixth Schedule Awareness Mass Joining lapen MP kilik aputhak ongdung avote J I Kathar aphan kapehaidun vekji aphan bidi sore chethan amei kangni pon. Labangso amei along mei chepahemphu pon Borjan APHLC ameiphu Riso Teron lapen mei kepha lamthe kethan pon chunbang Mensing Timung pen alohi aman pen kachetongdun APHLC Central Committee kongchunbang Sarkiri Rongphar, dunmeiphu Rajesh Tisso, Bokajan LA ameiphu Samson Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Bangso amei along kaprek kaprek aparty aphan ning kachethe kavedet ajok amethang methang aparty mate Congress I, BJP pen che-osi APHLC party along chepa-okdunlo. Kadokave don 37 an APHLC along chepa-okdunlo. APHLC kongchunbang Sarkiri Rongphar pen pherangke athengno kepachinipon Borjan constituency along ke APHLC ingdangponbomlo. Lapen nangkeleji MP kelek ahut APHLC arjan lake scissor mate napit henlo. Kedamtang torchlight arjan ensi inglong aso atok ano ta Sixth Schedule alamthe kethan pen pakhelanlo. Non MP kelek aphong ahut ke labangso scissor mate napit pen ingtippetsi BJP aphan parempo puta thanpon. APHLC Borjan constituency pen dak awareness program lapen ke joining program bedo ponlo, lapen ke labangso joining program ahut kadokave BJP, Congress lapen kaprek kaprek political party pen don 37, 37 house atum pini APHLC along nangchepa-okdunlo. Lapen ke non aphrang kevang bilangan sitame la non MP election aphrang ongdung pen Borjan havar along BJP aphan kekroi arat atum lapen Congress lapen National Party akaprek kaprek political party aphan kekroi arat atum an sita APHLC kevangji aphansi non chesikdinglo pusi arjulonglo. Lapen halaso arni Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Opposition asong angbong pen jakong kethe muchot asong pulote APHLC asong henlo pule pudet ta chok. Thangbak ma Karbi Anglong arat atum tame APHLC asong aphansi jasemet aning kachethedun ongmut. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.